الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فقر الرسول فضله على هذا سبلا بدلالته الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Lan cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam dadi kaum buruh, dadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar, ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi itu ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Orang Islam nak iskan kukur-kukur, wah betara karuan. Wes kon kongkoi, kon kukur, betara karuan. Mengenai jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-faroh, sifat nganggur. Lha mufsidatun ayyam mafsadatin dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Wong kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi. Ya, betul mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong gremeng. Akhire nuduh Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora menang. Bener gak penting wae pokoke, adeng-adeng pokoke. Pokoke bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri, sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara, kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mek jenenge Kadin niku wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Iki jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngimpak. Ya wis nak ra mek bati ya rasa dagang. Tak terakhir rongmu. Negara serawani karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung tak mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu piro Menteri Perdagangan ngumpul no. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu kan? Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah.
ujung-ujungnya mau ya mergo males sih balik ning bab napa marut tak kesel engko meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar tidak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung di sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok jeblok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Pemenang saiki akeh selap jagung, selap beras. Nah, ora gelem nglakoni ya mergo mal. Balik sing arep kacau balo mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Iya. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak sering dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemales? Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap. SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 tahun, 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin jubuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok. Mergo kita itu sih ibu. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha itu mbok biayane ya tinggi. Wis ora ngaso dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk napa? Termasuk di istiagai minal jibni napa? Wal kasal. Ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laysa kang ora ana iku laka kedhe sira bihi kelan apa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ad dalan ati ayil qalb tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anghu sanging ikilah kabeh maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kulang mata ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan ma wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi aja lumaku marohan hale sombong to hale angkuh wa marohin tegese sing duweni keangkuhan dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan iki ngrasa bener dhewe ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mleten-mleten wong ndak iso jebrolno bumi. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tafu bahate sing jebrolno sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhirah ing akhire. Kalau tumeka biji barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan
Ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena aku melete tenan kudune surat bergantung barang liya. Ciri utama wong melete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Dibeleng gletek isane selamat buta napa? Jaket. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku tak keren. Maksudnya mati ini tidak terhormat. Mergo Namrud dipateni Jud ngeran moh gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara misalnya dilingkis, itu cek pantas. Pancen dilingkis kok gak lo, cek semlete. Leboni semut tok ning kupingnya. Itu perang leceh nonton. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut tok gegere gak keren. Jadi pengiran dia sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna woha la yastahi ayat berita masalah ma ba'udatan sama Allah raisin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah ndek gajah iku gampang. Luwih kangelan. Akeh jenggo gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gaweane luwih angel. Gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak Pak. Gampang. Itu takone pematung ya. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Itu mati lem. Jajal aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki ora ada awak nonton bak udotan nyamuk. Udah gajah cek sam. Ana pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, besane padha. Rak milih, wes 1 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Ya nak gajah di belale cek gampang. Gajah belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalene bolong ku piye lembane bolong iki belalene nyamuk. Bolong tau ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Ya. Balongi belalai dah saya sak penggawean, balongi nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat rumit teman-teman. Wah, lah anak nyamuk cuwili ijek itu bolongi napa belalai ini. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bareng alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis tuwili. Baca ngantung cek gampang wetenge ombo. Saya iki nyamuk. Tetep napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Nah, jadi canggih nyamuk dibanding gajah canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Seperti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Dia belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu.
Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu. Lho to nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket, sebuah benda mana? Nah, walan tabluhul jibala tulam. Mulane Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makuri utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kita mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mu'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh ahli Makkah ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tegese pira-pira anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Penapun sak temne sira kabeh lata kuruna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Dikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. Walakot sorof nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta itu tegese nampa mau idzah nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Bahwa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Ini kalau terang sing menyangkut nih, sing nopo. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah.
Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah miliki orang soleh, orang dolim juga tuh. Ya yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditegir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yawmil akhir, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra ketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan, tak kei jebule wonge cek pancet. Itu kali rumah ponaan nih, rata-rata kenapa di paling nak ngantar ketun. Cilik tak rumah, gede-gede lalu, wah. Ya karena dia ngrumati dengan kompensasi sosial. Saiki jero rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Pilih tak rumah, ben sebenarnya aku tuwek jero. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor itu aku lorong biasa Pak D, lorong tua Inggris. Orang yang ketika komentari biasa, orang tua gergas. Itu menurut aku kok kunang-kunang. Wah biasa berarti yang namun tua dimeripati, kunang, lorong. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah, aku zaman cek di duit tak seneng ngamal. Tapi aku tua gak kelar. Ngamal, matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula ngamal. Ya nyaman.
Jadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu, buka duit mbok ulang. Jadi lupa nek padha politik, beto kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan. Mana kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iki mangan ati ngono ngambil. Enak ikhlas itu gampang. Lu apa? Ikhlas gak mangan ati. Pak kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis pilihan ya waras wong duwe napa pilihannya wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Terus kayak Gerindra opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini operasi Sunni, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nutimukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream, ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ninggone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling iki wonten mawon. Ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik ana ulama Bani Israil sugih. Nek sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak. Ya, ini cerita Nabi itu tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte ku perkara entuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kalau bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya, ono maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita tidak nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekah, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekah kuning lonte nak meno dadi tobate. Sedekah kuning maling ya nak meno dadi tobate. Sedekah kuning wong sugih nak meno gelem ikhtiar terus gelem senang. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ajarane sithik. Nah, kayak kiai-kiai sampai pikir, misalnya rumah kandalan, itu paling ngekei mangan di uang jalan, itu nak sing medit, uang makan di uang jajan, itu termasuk dianggap pilomo. Nak ngekei medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei itu, jadi mungkin dihitung burah terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan tidak bisa mono wes cukup, wes gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, jadi bayar 600 tahun murah kan. Jadi gara-gara orang sopan 300.000 itu artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampai sedekah mbek sing akal. Ora ono balikane blas. Gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekah wong saleh ya apik. Tapi sedekah wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya orang nakal untuk sedekah untuk digunya abu, orang nakal untuk sedekah untuk digu tombok, digu judi. Itu memang satu wacana, tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakal sering ditulung.
Setiap kancaran wong saleh mesti ra karuan. Lho saiki lho niki wacana lho ana tenan nih. Mulane kiye-kiye saleh mulai dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancaran padha nakale asik. Bareng kancaran wong saleh mengecewa. Akhirnya mau kancaran wong saleh, ya. Mergo jajal tahu kancaran kecil. Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu di orang nakal, kancaran kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimilakno kancaku. Rene diarani najis. Sampai aku mau ramah mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik, mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku nakal ini kok tetap dihormati, tetap hatian. Sebelah aku salah, nyongkokku minta aja itu sebelah dia itu dikampani ya. Mungkin rimanya urusan asik-asikan nih. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, karena hibrin min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demi. Coba kalau dulu kali jago gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Iki gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat podo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama misalnya alat malahi, mbok haramno ku yo repot. Yo nak penyanyi ini serono, karwan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena kasful Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kula mboten pendapat, iki sing ngaramno alat musik fakot itu mboten pendapat. Karena bagaimanapun haram semusma itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Begitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Apa sing ora harus ataupun nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini tulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi blotor, ya wong sahabat tenan, kriminal kan. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat. Sing sitok wis musik ana wong uga, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik, mbek Haddad Alwi, lha maksudnya piye to mbah menawa haram. Nah ini rapopo itu kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar, mati-matian ini darahnya nak musik haram itu keberatan. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono opik, ono sulis saja siapa. Jadi orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm, jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang mono karena kegunaan ya kan. Ya, tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jodoh si uang ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hajikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ngendikane Nabi, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok yang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dene digo haram ya dadi itu. Artinya ya, sifatnya barang itu netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas.
termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah ya. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita tidak bela ndak, tapi kita punya ruang secara intelektual, punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Ya, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung enggak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Ya. Ruang bahwa ijtihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kalau lonte ora ono sing ini, terus peluang tobatnya ora ono sing anda, ora ono sing anda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang nggak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita. Kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah. Menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem kiai ning rutan-rutan. Kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bendina dakwahe ning rutan. Ora kiai ning jamaah taklim ta teng budi rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang kerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya bergora anak. Mana bener Nabi Ibrahim dinyak be pangeran. Itu gedeng maksiat perkara ini sitok kok ora maksiat kok mergo anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadang. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dadal nek iku anak am ta apa nak muga-muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Wajah anak dewa nyanyi. Artinya ada stok nafsu. Mulai wonten cerita tentang kitab-kitab tafsir. Ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Hei, cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah, mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah. Bunuh saja. Ya Allah dipateni, dituruti. Orang dipikir, pengeran dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala. Iya, cara kowe pateni mawon. Tinggal ke rizki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anaknya. Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir Ibrahim. Mulane darane ya mutarwiyah mergo dari pangeran. Kowe pas ngongkon aku mateni tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi. Harus jabe Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ora langsung dipateh. Kowe ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak. Orang Lalu kalau seneng saya gak anak kiai sing pacaran mbek caca blodor wong nasional, pusing bapake. Buah bau gue tinggal sak boleh bocah-bocah celananan kawasan ketat e. Ndelalah gue seneng foto. Akhirnya lek gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Ya mbak dhisik apa pasut to saiki bodo enggak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin mbek dene, saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi capek. Lah yang ada, karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama yang sering lunga piambaan ngebet, biasa kalau anak itu nggak ngebet, ibatan bajinan gitu biasa. Dan roh dunia, dan roh apa? Dunia.
Kalau ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu melete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Niki kula biasa mawon. Karena kula ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Tapi ora donya niki biasa mawon. Dicucuk wong biasa, dipisah ya napa? Biasa. Nggih urip wis ngaten niki ape. Ya karena setelah dipikir itu bener pengen. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah dengan paringi hidayah. Beri waktu ya Allah untuk dia tuh mergo sing maksiat anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Mana tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita. Wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti menungso iku do maksiat, tengane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran itu ora apa. Jare kowe ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah salah. Tenan Gusti, mandir maksiat tenan. Lha mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenan. Harut marut ku jajal. Jika nafsu diturunkan ning bumi. Lha coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Nek cerita kita ada harut marut langsung diperkosa. Jare pangeran ya manusa nak apel zina ngenteni kerayu setahun 2 tahun ke malah langsung. Dia lumayan manusa setiap tahun nimbang. Baru ketika nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun-ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewala, godeng PKB dalam mantune PKB. Godeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau ngenes dia anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuata, teng Rembang ya kuata, kiai godeng Muhammadiyah. Lah anak iku dia pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Gedeng PKB ben anak pacaran kae. Soalnya kena keluarga itu hampir lebur. Yang kena keluarga pengapes. Mana saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku fadru ilaw. Sementing kabeh iku udrabika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki malam mengke ngombas.